Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kalian som so kitab dan tak tong tentang hadis rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam lok rumlek ompi ka sembahyang ruko waktu sembahyang mean ni tha waktu ni muoi ni muoi ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lok ban prae oi sembahyang ne mong na pe velia na oi ko doi khnia dae ke lok je ne dae anuwat tol oi jeung meul tuk ok khnia jeung jeung tai pe sangkeet khoeng tha banda sahabat Nabi ke puok kwat ban rie ka ompi ka pratibat ibadat របស់ Nabi Jeung Muhammadun Sallallahu Alaihi Wasallam ហើយដែល hadis ទាំងអស់នោះគឺមានការចងក្រងដើម្បីផ្សព្វផ្សាយរហូតមកដល់ពេលយើងពីបច្ចុប្បន្ននេះនៅក្នុង hadis នេះគឺរៀបការដោយ Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala ជាង hadis នេះនាំមកដោយ Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma គាត់បាននិយាយថា كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر الهاجرة من نيتا نبي صلى الله عليه وسلم بيد لوك سمبهيان زهور نه كو لوك سمبهيان نو جم بأكدال بيل تنعي من نيتا بيل نا دي تنعي جاب رام ترنغ هاي ميئ جول تتو خان لك ໂດຍយើងនៅខាងកើតនេះវាជ្រេទៅទិសខាងលិចគឺចូលឡាវកទូសហូតអញ្ចឹងហើយយេរ៉ាស់នេះម៉ាក់ណាវិញនៅពេលដែលក្តៅខ្លាំងយើងដើមបកទូរបស់វានេះគឺនៅពេលក្តៅខ្លាំងនេះឯងយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយថានៅទឹកដីមក្កាម៉ាឌីណានេះគឺក្តៅណាស់ដល់ឥឡូវនេះយើងជិតដល់ចូលដល់ក្តៅដូចទឹកដីមក្កាម៉ាឌីណាដែរហើយក្តៅដូចគ្នាមានពេលខ្លះរហូតដល់ 60 អង្សាក៏មានដែរកំដៅរបស់វាអញ្ចឹងមានន័យថានបីសុសឡាមលោកបានសម្បាយ៉ាងដល់ពេលក្តៅមានន័យថាដើមបកទូសហូតដល់ពេលដែលថ្ងៃកណ្ដិជ្រេទៅទិសខាងលិចឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងនៅទិសខាងកើតកាលណាថ្ងៃជ្រេទៅទិសខាងលិចគឺចូលហើយបកទូសហូតទៅទូសហូតអញ្ចឹងនបីលោកសម្បាយ៉ាងនៅបកទូនឹងដែរយើងមានគាត់បាននិយាយប្រាប់ថានបីលោកសម្បាយ៉ាងដើមបកទូគឺនៅបកទូនោះឯងអញ្ចឹងតើតើនៅចំណុចនេះពីមុនយើងអត់មានន័យលកាមានអីទេ មិនចឹងអញ្ចឹងឥឡូវនេះដូចគ្នាដែរប្រសិនបើក្នុងករណីយើងអត់មានន័យលកាមើអត់មានម៉ោងមើថងម៉ោងសហូតម៉ោងប្រមាណព្រោះឥឡូវនេះវាមានឡងងាយឡងអីដើម្បីតែថ្នាក់ដឹកនាំលោកធ្វើកំណត់ម៉ោងសម្រាប់យ៉ាងម៉ោងនេះម៉ោងនេះជាមូលដ្ឋានណាយើងមិនវាងតាមចំណុចណាឯងចុះបើក្នុងករណីដែលមានតបបងប្អូនយើងទៅឆ្ងាយមកដល់យើងទៅរត់ត្រីនៅឆ្ងាយយើងចង់ដឹងដល់បកទូសហូតម៉ោងមកពេលណា យើងអាចមើលបន្តិចថ្ងៃនឹងឯងកាលណាវាថ្ងៃត្រង់អានឹងអត់តន់ចូលលើសហូតកណ្ដាងងាកជ្រេបន្តិចទៅទិសខាងលិចអានឹងចូលលើបកទូសហូតប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាពេលខ្លះថ្ងៃវាដើរត្រង់ចំកណ្ដាលទេពេលខ្លះថ្ងៃវាអត់ចំឯកណ្ដាលវាអាចដើរជំហានវាអាចដើរជ្រេមកខែខ្លះយើងដឹងណាខែផ្នែកថ្ងៃវាដើរទៀតពេលខ្លះវាផ្អៀងតិចទៅពេលខ្លះវាផ្អៀងមកខាងនេះវាផ្អៀងខាងនោះណាពេលខ្លះវាត្រង់ខាងលើឯង សំខាន់ឲ្យទៅវិជ្រេចូលទៅទិសខាងលិចទោះបីវាដើរជំហានក៏ដោយក៏ចូលក្នុងវត្តទូសហូតដែរអានេះក្នុងករណីដែលយើងអត់មានមូលដ្ឋានសម្រាប់បញ្ជាក់ថាពេលវេលាសហូតនឹងដល់ចូលយើងអាចមើលចឹងបានព្រោះយើងឃើញតតយើងពីមុនគាត់មានឡងកាយណាតែមុនគាត់មិនមើលចឹងហើយគាត់មើលចឹងអញ្ចឹងមានន័យថាជាមូលដ្ឋានចឹងសម័យនៅពេលយើងមហាសាសឡាមគឺលោកសម្បាយ៉ាងអាចលើកជ្រេវត្តទូចូលទៅទិសខាងលិចថ្ងៃនឹងជ្រេចូលគឺលោកសម្បាយ៉ាង សម្យ៉ាងសហូតហើយអានឹងដើមបកទូហើយទេយើងមានបានបន្តទៀតថាវលអស្រុវសំសុនាកីយតុនហើយនបីលោកសម្បាយ៉ាងបកទូមកក្របនេះនៅពេលដែលព្រះអាទិត្យនេះវានៅបញ្ចេញកម្ដៅនៅឡើយចង់និយាយថាអាចុងបកទូនៃបកទូអាសត់អមក្របនេះបកទូអាសត់គឺថ្ងៃនេះវាអត់តន់លិចផុតទេវានៅបញ្ចេញពលឺនៅឡើយអញ្ចឹងយើងជាក់ស្ដែងយើងមើលជាក់ស្ដែងបើសិនជាថ្ងៃនេះអត់តន់លិចផុតទេបកទូអាសត់នេះគឺនៅមាន ចឹងដើមបកទូអាសានេះនៅពេលណាគឺនៅពេលណាដែលបំផុតបកទូសហូតចូលបកទូអាសារហូតដល់ថ្ងៃលេខផុតបានផុតបកទូមកវាមានមីតោបងប្អូនរបស់យើងខ្លះក៏សួរថាអាចជាទម្លាប់ល្អរបស់គាត់ណាក៏តែងតែសម្បាយ៉ាងនៅដើមបកទូ
chẳng cả na lư kỳ bèn hơi chuôn cá coi chân nam thả mong bay cả la đó là thua sạt ai thả mong bay cả la mong bay sai xong để tí ở dưới cất sự vậy đó là pê pê kha là hốt đó mong buôn cả la đứa co pê kha là hốt đó mong pram bắn ngay vào toàn lấy gì quật kết hạ quật ở bàn sự vậy à sạt tại thiệt biết được tu là toàn phật đấy là hốt đó ngay lịch phật hoàn phật của tu bảo vi chúng nói đi lần coi chồng mình thay mình tình đại thà bà sân dịch không cả đơn này ngay những việc chết lịch phật hỏi hai dương phải nhập phải nhà tôi sẽ bay giang một tuổi sát không cả đơn này để dương miên thừa rẽ đấy nè dương phải nhập phải nhà tôi sẽ bay giang một tuổi sát ao tập ban mà được ăn toàn ngày mình toàn lịch pi được ăn tiết rồi có bay được ăn tiết ngày lịch phật có sự bay giang ở sát những bạn này tiết tham mà được ăn những đơn thằng học này hỏi cứ tăng rủ cố tăng sử dụng mà cái play bảo vệ là một show win play là một show show được ăn tí pi mà đặc biệt nữa nè anh ấy dùng toàn một ngày toàn lịch và top pin được một ngày lịch hết coi dùng ba ngày sinh bảy giờ này thì những chương miền đi tha mà sinh thì dùng sinh bảy giờ muốn được làm mau coi dùng đầu tập bàn thọ còn đầu tập sinh bảy giờ nó sát đây phần nhạc lá có đôi gì hàng đào nó có lọp là sinh bảy giờ đào một tú đó là riêng phần gì phê tích tật cái thắng sinh bảy giờ mà có phải bàn sinh bảy giờ sao tam phần mềm đi cho nên bi lúc sinh bảy giờ nó phê đẹp đẹp tính về nữ nữ miền phần lưu cầm nào lại wal maghriba idha wajabat hai lúc sembahyang waktu maghrib nepel dan thai lik phot hay ai chang waktu maghrib min lutra ta thai lik phot mau thai lik ning hai mau da yeu srai bu a ning mau chou waktu sembahyang maghrib hay ai chang pe velia robas ni keu nabi lok thua oi meul tong ni na wal isha'u wal isha'a ahyanan idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum abqa'u akhara dai lai sembahyang isya je biet ko tha dai lai ka sembahyang isya robas nabi jeung muhammadun sallam keu neu pel chuon kal madong cheh chuon kal madong choh pi tha madong cheh madong choh kot bo srai tha pe na dai nabi lok khoeng manu mau chum ne chraen lok ajjala lok panyap sembahyang isya tại pe na đại lưu khơi nhà sản vật bỏ lỗ nó đừng mau đừng dứt akhara lỗ đừng phần chia pe isa tương tích đấy nhé chẳng biết nên sự vay hàng isa sự vay hàng đại cao bị sự vay hàng isa dương thưa là đau một tu lọ còn tại bơ sự vay hàng isa muối ai cho phần chia pe căn tại dục dú căn tại lọ còn phần tại dương tí đại nơi mình dù rồi sao ấy rồi sao sự vay hàng isa dương bay thì chỉ phải nháp làm bay bị nháp thấu tôi sầm ra được còn tấu tôi sầm ran được còn tôi sầm ran bị cà nghi em xế nhớ nè tại sao dương lùm ba mà ngày hai hot mà ngày hai chứ nhưng tay được phần gì ở tay tay phải nhầm tay là bí lúc thôi nhá bên nào để lúc hơi sao bờ bao lâu một tuần máu chả như thế lúc phần gì tay bờ máu chung cái hơi lúc phải nhầm sầm bảy giang anh ấy cứ chia từng vơ rồi bỏ là bí dương muhammad sallam tay tôi là sầm bảy giang isha wa subha kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bil ghalas hai tay tôi là sầm giang subuh Nabi lúc xung quanh giang nửa máu đại nguồn ngất trong cầu trong dây tha môn được châu bậc tu sử vua thế bà sân ba nhẹ đại sừng kết mới từ khẳng cao đến về khám quần lư ở trường mấy nữa sò và tóc một lần ngất mà xà thiệt lần ngất hai riêng lư mà đòn thịt mà đòn hai lần ngất mà xà thiệt à lần ngất lên tivi đi và tóc một lư lư là hồ đặc lư tao là hồ đặc ngày đẹp đòn trên là bi lúc xung quanh giang à tivi này xung quanh tivi này chứng miền đây tha tam rồi dạ hạt đi jabir ni khu bang hai prab tha robiep sembahyang robas nabi pe veliana te pe veliana khu nabi jabir khu ma ta prab ampi ka sembahyang robas nabi jeung muhammadun sallallahu alaihi wasallam teng ah jeung chumnoch ni hai da bang hai prab jeung tha ka sembahyang teng pe velia teng khbuon kbab sembahyang ibadat teng ah man a jeung yo krau pi avai dael man thot chumlong pi nabi sallallahu alaihi wasallam khu at ban te trou ta yo pi nabi jeung pi pru khmien ibadat na muoy dael nabi ban bon sal tuk rahot dal sabat robas nabi mien chumngol ot te ba mien chumngol keu suor nabi prab phliem hai ve peing leng ot hai cheng chbab teng os ni jeung mien pon samkhan prosan ba jeung mien chuop panha chumnoch na muoy dae chi ibadat ba san ni jeung ot ton chbab jeung ngiek te meu chbab a ning khoeng chbab te muoy doy khnie te pon tae ba san chi ibadat nu hai bae te chi mon nom ngiek te meu chbab te keu mien nei tha ka yol khop khop khnie hai chbab chi khop khop khnie hai mua dồn che mua dồn che mua dồn che cứ mình ai được thì bạn thì đại sa chấp chưa bình toàn mọi dương tượng học niệm thế tôi nâng cao sự bày giảng dù hột hạt tiếp sinh viên là vì dương Muhammad sallam là phê na để cái đau khăn
Nabi penjie pel. At sembahyang nak dau waktu tu. Mula hat ai pu kana ka dau khlang na. Aram jeung at mul tu. At kusuk tu aram ba jeung. Mien hadis khla tien Nabi ba mejeak prab tha priep ban doi chi jeung cho neu mot chruh nei jahannam jeung kana sembahyang nak pe ka dau. Ceng yo lo wi prasan ba ka dau jeung ai piphesa khnie thnak deung nom ba nae nom nong phum tha jeung ai penjie pe sembahyang suhot uthara lau maung 12. Tích chuối nhé, mình chắc đầu bậc thầy sẽ hốt. Nhưng ai bị dễ biết hát đó màu pi, đứa còn màu mươi cả là ở ngay nó về bật thôi cũng đau tí mơ. Anh ấy dừng ai thử mà. Thì phụ nữ là bị ai bị dễ biết là bị thả ở bên này để cả đau khăn là bị thả phải áp bởi đủ cho ai thơ với ai thịt chạy. Mà nà thơ với ai thịt chạy này cứ bình dễ biết rồi hốt ở bệnh tới nó về bật thôi cũng đau chăm sự bởi dạng. Bởi mình chắc đi xin bởi dạng ai cũng sốt thế. Lâu dừng mươi chạy sẵn này thì ai bởi cần Allah và khẩu bật như hô là hốt. อ๋อมีนกึดไอ้นี่ก็มีฮาโลนี่มันฮาโลไปเติมครูนก่อเจ้าคราวนะเวฮาโลต้องไปงาโจ้เพลงเวมากุศลนะมันจังจะแสดงจังไอ้เอาจังบ้านท่าเบอร์เซนยี่ขนมการอะไรได้เบอร์เซนยี่ไอ้มันก่อไปยากาทัวไว้เอาเวโตยี่ติเจ้ามาด่าต่างหาอะไรเตอร์บ้าปุ่งอวยบ้าไอเตอร์เอาเวติเจ้าล้อสมบัติยังมันบานมันสมบัติยังนกุศลไอ้ต้องเอาคนนี้กันนาติเจ้าคืออารมณ์ไปเยอะติเจ้าอันนี้ให้หาดอารมณ์ยังมูไล่จังต้องเอาคนนี้คือฉบับนายนอมถึงอ๋อมีจุดนัดนำ
Akhir zaman tu betul dah kerawat cipat pot deh. Kemana lah nak cipat pot deh? Hai kemana dah kelang menerima lir terdahai makam Madinah deh. Dah hot doy jekang dalam yang ni ada telur tu celongkan kasar-sar ni tu dah ngah kerawat nah. Semalam pak bayi ni kat dah bi kalai yang serak nak bawa mesin ni nah luso prek mau berkerawat. Oh dah panah. Kemudian alhamdulillah nikmat dan makam dan Madinah mesin bui ni ke dari tawat atau haji dah ngah. Mesin tercek ni ke setelah tak kalau tak amin aram dengan kerau eh rasa kalau tak niat dan Allah awal betul dari kapir kabah dari Mekah Madinah ni tetul bahan rezeki cerahan yang kong mesin bui ke mesin tercek amin bapak eh amin tengah leh mesin tercek u dengan Allah tercek mau eh aneng jang bini tha jeng jeng bi kalai jeng mau kalai sembah yang ke tercek aram tercek mau eh jeng ni hai ke jia wai dai cebab ban nai nom te atun pai nyaha pe velia sembah yang hai ning ka khbuon khnap dai nabi jeng ban nai nom ba san ye chuop kdai ke jeng trou tae ponjie pe tae aich thue ban na pu ot mien ai khos te hai ko mien aram muoy thang lau jeng thlop sembah yang tam daem mok tu hai tu bai kdau jeng nou tae prang teng kdau nang a ni jeng anuwat nang khon sunnah robo nabi pu nabi ban nai nom na pe da kdau nabi ban semruol cebab aoy umat robo kot ponjie pe dambai aoy te chea ហើយប៉ុន្តែបើអាហំទឡាបើសិនជាមិនសិនបើយើងវាមានកង្ហាឬក៏មានមិនសិនតិចឬក៏វាតិចធម្មតាវិញអត់អីទេអានេះអាហំទឡាយើងដើមសម្រាប់យ៉ាងដើមមកទូទៅគឺល្អលើនៃសម្រាប់យ៉ាងអ៊ីសាបើសិនជាយើងពន្យាពេលគឺប្រសើរហើយលិនឃើញថាសម្រាប់យ៉ាងអ៊ីសាបើយើងពេលខ្លះយើងអត់ទុកឱកាសឲ្យសម្រាប់យ៉ាងសុណាត់សោះកណ្ណាបែងហើយកាស់ម៉ាត់យកមកពេលខ្លះសម្រាប់យ៉ាងសុណាត់នប៊ីអត់បោះបង់ទេបៃណាល់អាហ្សានីវ៉ាល់អ
យើងខុសណាយើងខុសកន្លែងហ្នឹងបងប្អូនសុំណាស់មួយចោលគឺនេះគឺជាការចូលរួមណាស់សហតំបន់លិនក្រោយពីការរយៈពេលរ៉មាដានយើងបានបែកគ្នាមួយរយៈបានណាស់សហហើយទុកទុកពេលវេលាដើម្បីតបបងប្អូនមានសម្រាប់សួរជាសំណួរហើយយើងបន្តអ៊ីនសាឡោះនៅសប្តាហ៍មុខទៀតអ៊ីនសាឡោះហើយវ៉ាសូឡាណាប៊ីជីណាមូហាំមាត់វ៉ាអាលីវ៉ាសូបេជម៉ៃនសាឡាមអាឡៃគុំរ៉ាហ្មាតុលឡោះតាអាឡាវ៉ាបារកាតុ